בעיר מודיעין שבחבל יהודה חיים מתתיהו איש עמל ועבודה חרושות היו פניו בידיו כאבנים ולאיש מתתיהו חמישה פנים יוחנן הגדי שמעון התרסי יהודה המכבי אלעזר החרני והבן הקטן יונתן יונתן הקטן יונתן והיה הדבר לפני הרבה שנים בארץ שלטו קלגסי היוונים ובית המקדש תומה וחרב עמד מתתיהו וקרא לבניו יוחנן הגדי שמעון התרסי יהודה המכבי אלעזר החורני והבן הקטן יונתן יונתן הקטן יונתן ועלו ירושלים אותה השנה ואת פח השמן מצאו בפינה הדליקו מנורה של שבעה הקנים והציבו שם עולם לחמשת